Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul, anak čô jih jang Dega drei dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn tar ƀar lăn ala. Snăn, hĭn kâo mâo klei myun hlăm blŭ, hlăm klei lăn mrâo, ti mrâo anei, snăn, hĭn kâo blŭ hlăm klei đăo, ya ngă hlăm hră klei Aê Diê blŭ, Khua Yang Yêsu, Yuăn pia, đăm klei ñu pia công bố, ñu yom mthưr. Snăn, kăn Khua Yang Yêsu ñu lač snei, kâo jing êlan klei sĭt nik, êlan klei hdĭp, amâo mâo pô dưi nao kơ Ama, knŏng hŏng kâo yơh. Snăn. Snăn msĕ si Khua Yang jing êlan klei sĭt nik, êlan klei hdĭp, ya ngă Khua Yang jing ñu blŭ snăn. Snăn drei dôk lăn ala anei, leh anăn drei amâo mâo klei čang hmăng ôh, leh ƀuh lăn ala anei. Anăn mâo lu mnuih, pô mjing, phung knhâo knhăk ñu pô mjing, boh tŭ, boh khâo, boh tuang, leh anăn boh pŭt ñu thâo bi rai boh lăn ala anei. Ti ƀuh leh, čar hlâo sĭn bnei anăn, Yuăn, Mi plĕ bom dôk, atomic anăn. Tơl rai jing mnuih sĭn črăk, črăn lăn ala anei amâo mâo leh klei dôk hnơ̆ng ôh, snăn. Snăn Khua Yang Yêsu ñu blŭ snăn. Ƀiădah hlei pô đăo kơ ñu, hlei pô mă tŭ kơ ñu, leh anăn ñu nao brei klei hdĭp. Ƀiădah ti lăn ala anei amâo lŏ hdĭp ôh, brei ƀuh ñu mâo klei bi blah ngă prŏng. Ti ƀuh msĕ si ênuk klei bi blah tal dua anăn. Mi plĕ bom nguyên tử anăn. Rai pưk, rai sang mnuih jing kbâo mă. Tơl jing kbâo amâo mâo lŏ dưi dôk ôh, snăn. Anăn drei ƀuh, drei huĭ snăk, klei drei dôk hdĭp lăn ala anei, anăn tơdah drei mdrŏng, drei mdrŏng, drei ăt djiê mơh. Drei lĕ ƀun, drei ăt djiê mơh. Anăn Khua Yang Yêsu ñu lač, kâo jing êlan klei hdĭp, êlan klei hdĭp, amâo mâo pô dưi kơ Ama, knŏng klei pô đăo ñu mâo klei hdĭp, mâo đăo, mâo klei hdĭp. Snăn hĭn drei ƀuh hĭn. Msĕ si hlăm tư bản ñu pia, prŏng dih mă ƀă dôk ƀă čŭ, ƀă anei dôk kriê klŭm lăn ala anei, Mi, leh anăn hlăm phung cộng sản leh, Nga. Ară bi hmô leh Nga, ya gâo. Leh anăn mâo mŭt leh mniă. Leh anăn phung Amêrika, čih ƀuh nô. Ñu mâo klei êpul lu, snăn. Snăn msĕ si hdơ̆ng klei knhâo, hdơ̆ng klei knhăk, klei mdrŏng sah. Ya dôk ñu čiăng tŭ boh phao ktuang, ya mta ñu čiăng jing dôk anei dih. Snăn msĕ si ñu mâo klei boh lăn ala anei, amâo mâo lŏ dôk ôh. Snăn msĕ si Khua Yang Yêsu ñu blŭ leh klei anei. Kâo jing êlan nao klei hdĭp hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 14 êlan 6 anăn. Leh anăn drei ƀuh hlăm hdruôm hră êlan 19 truh 20 anăn. Ênuk phŭn dô dih drei ƀuh Aê Diê bi rai Y-Nôê. Tah mă knŏng păn čô đuč, bi rai leh. Ya. Leh anăn drei thâo klei ñu blŭ, klei Aê Diê blŭ, jing klei sĭt nik. Anăn drei ƀuh lăn ala anei, klei soh Aê Diê bi mă yơh. Mâo klei soh. Klei soh anăn msĕ si lu mta klei mkrưh, klei mgao. Drei ƀuh sa ƀuôn msĕ si Sôdôm Gômôrơ, pui, leh anăn boh tâo pui. Êa hŏng pui, pui hŏng êa. Drei ƀuh hlăm klei Aê Diê blŭ ñu mâo leh. Drei amâo mâo klei čang hmăng ôh, tơ kdrŏng lăn ala anei, klei hdĭp lăn ala anei. Anăn drei čang hmăng, msĕ si Khua Yang Yêsu ñu ƀuăn kơ drei. Hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 14, êlan 19 leh truh kơ 20 anăn. Anăn drei ƀuh ñu ƀuăn klă leh kơ drei. Hlei pô đăo ñu, leh anăn hlei pô tui hluê êlan ñu, drei mâo klei hdĭp. Mâo klei hdĭp. Tơdah drei amâo tui hluê êlan ñu, drei amâo mâo klei hdĭp ôh, snăn. Anăn drei ƀuh hĭn lăn pưk čĭm klei bi blah ngă djăp anôk. Lŏ dih Liban, lŏ dih Irak, leh anăn klei bi blah ngă, ñu pia tăng sah. Dah leh mâo klei mdrŏng sah, mâo pưk, mâo sang, sang rai mơh, drei ƀuh tinei. Hlăm klei rup anăn. Pưk sang rai mơh, đang hma rai mơh, amâo dưi dôk ôh. Anăn drei ƀuh lăn ala anei. Mâo lu mta klei truh. Lu mta klei srăng truh. Snăn. Snăn hlăm klei bi êdah ñu blŭ mơ̆n. Klei Aê Diê blŭ leh. Ƀuôn ala mtao anei, ƀuôn ala mtao dih, ñu mâo klei bi blah ngă. Leh anăn mâo mtŭ mơ̆ng adiê srăng lĕ ti lăn ala anei. Mâo boh tâo pui, leh boh tâo pui lĕ ti lăn ala anei. Mâo boh lăn anei, boh lăn dih srăng lĕ ti lăn ala anei. Arăng blŭ klă leh, ƀiădah drei dôk ăt Yuăn pia lì lợm mơh. Ăt lì lợm mơh. Drei mâo mâo leh yuôm mơh, klei hdĭp kơ pruê ară anei. Ih găn hơngă ară anei, kơ ară anei, găn ară anei, ară anei. Drei čiăng kơ mâo klei hdĭp kơ pruê dơ̆ng ak leh, jăk leh. Nao čăm leh. Mâo yuôm ôh. Drei čiăng mâo tŭ anei, čiăng mâo tŭ dih. Drei ƀuh, msĕ si Yuăn pia là sóng thần động đất, leh anăn pui, mâo boh tâo pui bluh. Amâodah ya mta dôk mnơ̆ng arăng pioh leh jing prăk kăk ƀuôn sang ih mă bruă. Mtuh klei kho anăn. Msĕ si Liban dih. Rai kpluh. Ƀuh hlăm rup anei. Tuh sang đang ma dôk rai jih. Anăn drei anei či drei thâo. Srăng truh ala čar drei. Ya čar drei, leh jih jang tar ƀar drei. Ñu mâo klei truh. Ñu mâo truh. Ti boh lăn anei, Aê Diê ñu či bi mđuĕ drei. Hlei pô gưt kơ ñu, hlei pô đăo kơ ñu, hlei pô tui hlue ñu. Djăp mta bruă êngah. Ya mta bruă Khua Yang mtă kơ drei. Drei srăng nao kơ anăn yơh. Drei tui hlue yơh. Tui hlue klei ñu blŭ anăn. Drei mâo tui hlue dôk anei dih. Snăn Khua Yang Yêsu pô djiê leh ti kyâo kal leh pia leh hdĭp leh. Anăn ară anei hĭn. Arăng mâo lu čar pô čar arăng bi hdơr Khua Yang djiê. Lŏ rai dŏng mnăm ñu kơ pia leh hdĭp. Anăn Khua Yang Yêsu ñu amâo msat ôh. Khua Yang Yêsu ñu ƀuh klang ñu ti lăn ala anei ôh. Leh anăn ñu djiê lŏ rai dŏng mnăm ñu pia leh hdĭp. Ñu mtă kơ ƀĭng kna ñu. Dôk anăn pă dôk anei mtă ƀĭng kna ñu. Anei, anei, kâo hưn kơ diih. Ih srăng ƀuh. Ƀĭng buăl hă. Ih srăng ƀuh Khua Yang Yêsu ăt rai snei mơh, snei David mơh. Anăn Khua Yang mtă kơ ƀĭng kna ñu nao bĕ diih. Jing phung đăo. Hưn klei mrâo mrang jăk tar ƀar lăn ala anei. Anăn ƀiă Tin Lành klei đăo, klei mrâo mrang jăk anei. Mơ̆ng adiê. Ñu trŭn kơ drei. Leh anăn drei srăng nao hưn kơ Y-Pôl. Y-Pôl srăng nao kơ sang Aê Diê, sang Aê Diê nao tar ƀar lăn ala. Anei sa čô klei bi mñă, klei Khua Yang mtă, êngah čiăng nao tar ƀar ñu dah. Hruê Khua Yang srăng rai dơ̆ng. Srăng truh, mâo tkra hruê, mâo tkra mmông, mâo tkra mbĭt ôh. Snăn Khua Yang ñu mtă leh, dua čô dôk tăp, čô rmah ñu, dua čô dôk pĭt, čô rmah ñu leh. Snăn. Ñu mtă lu mtă hlăm klei, srăng klei truh tnăp. Snăn. Tơdah ih mưč hing, klei bi blah ngă, ih mưč kơ dô bi blah ngă ñu mdê. Hŏng brăm, hŏng ƀŭk, hŏng yu, hŏng kna. Ară anei hĭn klei bi blah ngă, klei krêč, hŏng pŭt, ktang. Sar sar ñu bi rai, ti boh lăn ala. Anei. Anăn gơ̆ blŭ ngêč lah klă lah. Anăn drei đăo kơ Aê Diê. Tơdah drei mâo, drei phải mĭn. Drei đăm lŏ ngă soh. Đăm ngă klei mgao. Drei phải hưn klei soh drei. Yăl pral. Khua Yang lač. Hlei pô hưn ñu jing soh, ñu mâo klei jăk mơak, hlei pô mdăp klei soh ñu mâo klei jăk mơak, ai brah, ai dôk ngêñ kơ ñu. Anăn hĭn lu mta, klei mgao, klei mkrưh. Mâo jăk, mâo čăm ôh. Klei mkrưh, ñu ti tơ̆ng ngĭt, tơ̆ng ƀŭk, tơ̆ng ƀŭk, tơ̆ng ƀŭk, ñu ti. Anăn kâo hơêč hmưi ñu jăk Aê Diê, anăn ƀuh jih jang phung anak čô Aê Diê, phung jih jang mnuih dôk ti lăn ala anei, jih jang Dega drei, phung đăo, drei bi đăo yơh. Phung đăo leh ka ngă djŏ, drei êbat klei djŏ biă. Êbat klei klă biă. Jih jang Aê Diê. Amen.